Jung tini mega kaisa mega gathering, mega mass gathering tini kumlungo tini Maharashtra ni je Loji Mumbai tini o kumlungo gathering mani jung dolai ni entire dolai ni aro jung o mass gathering o jung o program no masanen thaimani tei tini takuk koroksa samunoni Sonda Joy Tripura bo aro phaimani no samunoni ingkai achomsa borok o program paimani pore parau kifil phaipuro Tilimura tei mongja kamini kecaro malpung bai malpung nanglaiye bo kisa bokrok injur sungka thui teika mai kisa phatika abono chung bo ukologo phaimani borok no nugoi thui phaimani nugoi chung gari bathak riwoi sungka tikna sungka boroni epre jotto kisu chung seri naikha abo to ani dolaini no ngei tamokhainai chini gari o boksawoi bono o mongya kamini chini YTF ro borok jotesto sajok teika borok ni saitok Mumbai mangnai chongoro borok ni sakthar Mumbai no o mongya kami PSO phaye boni bokrok no joto dressing khaye subai tabu bikhiro ri tongo tabu motamoti susto no tabu parau no thangnai tabu boni logi bo samuno ni borok tongo omoni pore no borok ni gari bai kise samuno bek khainai asuk to injur sungyako haifano o bokrok maike padi tangka prai sili 6-7 sili nang tangka tui belai keno khaika Daptor bo jama saksuno jubaka oroni sini borom genang dak politikis de Borma bo ham kaina naika supka biti rogrika asa kelayo dakino bo o kesarok dikor ngthana bo nong khai chung sungmani brone gari to je tolane pheman brone gari to alto tei o gari ngkai je borono khudamani abong agortla digi thangopo ingke agortolane pheman se bo agortla pheman phemane chai ra jagna bo saya di jagai borong ni gari mana kisah speed tangai sore di kata gari khasa nangai erpore abo hai jangri jagai ainau kisah bokrong nangka padi tanga bobo kaham kai seiman dia nin para boro tahu an para kai posing govin bare rasmani nung bo constitution niklai bo bidan sabha niklai 49 abo sabone andaro klai sabor sabo tuidul tong Kaya nung ako tini boroni phaimani meeting phaimani khumulung meeting hero phaimani tabo narok abo bahai keng khani na abo bokroko hero phaipo gari thaisa bes kang op tung sodai bathuja bo bathuji nenya bathu taira phaimani o gari no sisini ruka Ugarin to jumbo local armanya boto turu kabose ai firang sai berai tega.